Sou ma moin an häerzlech wëllkomm bei engem Tutorial an zwar wéi een Mods fir Minecraft op engem Mac 10.7 also Lion installéiert. Sou ech géif soen dass mer direkt ufänken, mer ginn an eisen Browser a mer ginn op déi Säit wou mer de Mod fannen. A mengem Fall ass dat videogames.lu. Mer scrollen e bëssen erof a mer fannen hei Uleedung fir de Mac, Installatioun fir 10.7, Spoiler, Download Link an da klicke mer einfach drop. Sou, dat ass da mol erofgelueden an da brauche mer awer nach e Programm, den Unarchiver. Mer klicken op de Link deen dann och an der Beschreiwung ass a mer klicken Download. Da waarde mer e bëssen an da misst hien och downloaden. Jo, wéi mer gesinn. Sou, elo si mer fäerdeg mam mat eisem Browser. Mir hunn alles erofgelueden an mer ginn an eise Finder. Den Unarchiver an eisen videogames.lu Uerdner mam Mod dran, deen maache mer einfach mol op eise Schreifdësch an da gi mer an eise Finder, wéi gesot Go to folder a mer ginn dat heiten an, dat gëtt ass och an der Beschreiwung, kënnt einfach Copy Paste maachen, mer klicke Go an da si mer hei an eisem Bin Folder, hei ass eis Minecraft.jar an déi zéie mer elo an den Unarchiver, Open. An sou, lo hu mer e Folder, deen heescht einfach Minecraft. De Minecraft.jar, dee benenne mer einfach ëm. Kënne mer 1.2 nennen, där kënnt en awer och anescht nennen, dat ass ganz egal. An deen heiten Uerdner, dee benenne mer och ëm, an zwar .jar hannendrun einfach. Dat heescht Minecraft.jar. Dann maache mer eisen Uerdner op vu videogames.lu an hei sinn dann 10 Class-Dateien dran. Déi wiele mer allegueren aus an dann kopéiere mer déi. Copy 10 items, da gi mer an déi aner Fënster an mär drécken hei Paste items, Apply to all, Replace. Sou, dann gi mer bei den Meta-Inf Uerdner an der Minecraft.jar an deen lösche mer och. Sou, an dat war et, eisen Mod ass elo installéiert an jo, ech mengen dat war et, bis eng aner Kéier, ciao.